Türgi ärimehed ei külasta Maarjamaad küll sama tihedalt kui eestlased sealseid kuurorte, kuid need, kes Eesti üles leidnud, on teinud siia lausa miljonite eurode eest investeeringuid. Aston Synthetics tegeleb lausriide tootmisega, mis on siis mitte kootud kangas hügieenitarvete jaoks. Juba 5 põlvkonda tegutsenud Türgi ettevõtte otsustas mullu esimest korda tootmist välismaale laiendada ning valis selleks riigiks just Eesti. On tegemist siis Türgi investeerimisperekonnaga Akinal. Investeeringu suurus ületab 15 miljonit eurot. Tallinna lähistele rajatud tehas toodab 14 000 tonni lausriiet aastas. Kui see niisketesse salvrätikutesse ümber arvutada, saaks nendega palistada terve tee pealinnast Võrru ja tagasi. Meie kollektiiv esimese tootmisliiniga on pisut alla 40. Kui tuleb siis ka järgi investeeringu otsus, paigaldatakse teine tootmisliin, siis eeldatavasti meie inimeste arv kasvab 70-75. Selle investeeringu iseloomustav sõna võiks olla siis kõrge automatiseerituse tase. Töö iseloom erineb siin aga tavalisest kudumisvabrikust nagu päev ja öö. Lausriide tootmine tähendab polümeerkiudude sulatamist läbi omamoodi sõela, et tekiks tihe võrk. Kokku eksporditakse 165 riiki 5 kontinendil.